ase kaunti ya Kisii nigo abamenyi korwa sensemo ya Nyanchogochi eyo gotoka ase sublocation ya Raganga babeire bawesokia na kwemurunganiria kubwatikana negekore ky'omong'ino yo mase chinseme chyo ase Rita Mary oyo gotebekana korema epara eye kogenda ase skuru ya Nyanchogochi pieji nabo igogosimeka chinsiaga ase ensemeyo abanyakenya rabo babwatire nobororo bonene nigo babetererwa komoseria omong'ino yo ase nonya nabo baboririe serikali goswagati na kugayana eng'aneyo omurikyo ito Apolinari Sakama noroboti orwaso gwikirano twamwete buna abanyakenya bonsi buna twagoka bono mandi pare yari muro matuka mandi twaranga tigatong'anya omong'ino yagenda sobo ase emiaka 15 amaekoirana tari boigo omong'ina oyo moniganyarire gakong'anyigwa n'abanyakenya banyachogochi eyo gotoka ase sublocation ya Raganga maega yokorema epare iyo gochia ase skuru yoboroso ya Nyanchogochi PH na gosimeka chinsiaga ikiatobekire iga abanyakenya twensiga nepara yatuchandire epare ya connect kuru skuru ya Bonchari Miranga gocha Nyanchogochi primary epare yabere gotsumbwenga kentambe omong'ino gorukunga Maria Nyanchoka obrega kolime epare nga kentambe sana weapa abanyakenya tokoimuka twere mere pare na magoko elinda abana baito kosa abana ba minto baetere pare yu gochie sukuru because sukuru yaito igebwata amacha amange epare nere kuba access kuba access web abana kenyoro nigo bamurangiria ire kwerera egento gekogera kolime para korende amairaneri aye agechia abana kenyoro na koirera kumung'anya korwa sensemeyo bono rende twarangire omong'ina oyu twamoteiyo omong'ina inkiga kogera okolima epare erioka rioka omong'ina oyu gateinga na mwenda nande morusi ororo nande enkoira nandeme bono abanyakenya twensi pitoro nabatureti baito bonsi etwaimokani buna abanyakenya toyire na maega baka abana ebatiga bono onde tiyonyino na echae etwaimokani twensi pi twabogoria omong'ina oyo sobo ng'ang'a barabara iga nyabondo twamokoba iga tomoitioro tomotebia endororo gakoreke bise tabi amane koyana na ing'ano nyamaega yabagambi gwesonania ire kogayana eng'aneyo nigo omong'ina oyo atari koigwa na kobwatia amachiko y'abagambi abagambi bakiro bagacharimo igatinene bakayete nare bagacharimo nare bakayete bono paka twakire gusinyuma naibono nakitokora kirenge kenene kiagera abagambi ba mugambi irosinyire abachibu bakire tari koigwa abasabu chibu bakire tari koigwa bono kikenyoro tari gototegerera bono rende gasinyire ntoko moirani abanyakenyoro mbabete sano maena ise koirana nande bono bwangoiga igotora abase ko mwaka none mete bono nigo bakoboria omong'ina oyo anyareka gotigana nepare iyo ekiagera nonya tari bana boke gokonya korende n'abantu bonsi abana baito bakarugaria bagenda ari Miranga na aba Miranga mbaro bagocha iga Nyanchogochi abakogenda in the way of antagonistic bono ekero tukulima no koboko na endo chusa lyoturubania erekera kogenda konyore kyobogotu banta bumbali barwite migondo kipare yikabikwa nero tambuko kogenda busongo ochonyore kyobogotu twarosirisa bari tatu baka nande bona gatwaro seti yo moiso igagete nanda akagenda akarema gwikira bona buna ngo kwana igagade mitabe gite chinsiaga nanda akorema baka ori babekene tware kuguru seti yo kwaye kuru moyo kuru kumwangi akarema gagichi bando chiaye bona kine kintu gya tusanga esa buno mutureti nasi mikingo kora bona ngo abanyakenyoro bari mukabate bona bakomokoba togenda bere soba abitigero morembe Nyanchogochi togo boigo ningo baboririe serikali gwesonania rekwenekia epare iyo terigosiekwa obuya bwoka omong'ina oyo tigatigane epara abana baito baeta na abantu bagweta bagenda mugumo for a short shopping erinde omorembo barone na kirakubuka na agweta abachukuru bae no bagweta ere tosinyesa agweto anda roche tosinyesa agweto chikuino ne sukari keraruare chibasio bagatuka gochikuinga yagweta koiruka none Kuripoteri ya Ndisi TV korwa ase kenyoro kya Nyanchogochi eyo gotoka ase sublocation ya Raganga bunge ya Kitutu Church South erietariana na Apollinaris Akama.